Kake idol naa ajo kataa single mother anaa enajo ilashumba. Naa ibung'a otabau inji miata olalashe nemiata enkanashe. Nemiata sii papa. Nanu mama ino, nanu papa lino, nanu enkanashe ino naa nanu olalashe lino. Neeku kaajoki piipaash intokitin natii ine. Kore nabo nipaash tinilo aing'oru enkitok, emiya ake enkitok napik orangi odo enkutuk. Tapaasha pii amu enkitanyanyukoto ina nimikiyieu iyiook enkaji ang pii. Embae iare, mayieu enkitok naata iloisotok oyado. Emiyiolo ajo enkoshiri dama oshiake eado iloisotok enkiyia? Tapaasha pii metaa nipaash. Ore eneuni, keetae kuna naishop inamuka naing'adeda ajo kab kab kab. Amaa ninye entoki naishop intokitin naing'adede nejia? Emipal enkiyia? Tapaasha taa pii. Airorie ake amu atolikio nanu minyi naa nanu ng'utunyi. Amu tenaa kemutu naaji tadua olee likindim airorie tele tiren, naa naata neeta enikitolikio. Neeku shomo taasa enaa enaajoki nanu. Ore taa piilo agilunore, ai etaa duo nejia, mayiolo naa nanu enkayioni ai. Neeku toomono sere, kake torripo taa nena tokitin aja natolikio, imbaa uni. Mitoning'o? Enkitok napik orangi enkutuk amu ai mikinyorraa naa yiok enkaji ang enkitok napik orangi enkutuk pii. Anaa kitadua oshi epikita? Eniare, mayieu enkitok naishop inamuka naing'adede. Amu ing'adeda tentonata enye ning'adeda ake aing'adede mee oltung'ani duo oitabaiki kaan eneyieuni. Nemayieu sii ena naata iloisotok laijo ile naishiri dama amu ore enaishiri dama neado iloisotok naa keturr ake engumoto ning'ua nememany. Neeku ilo iyie ayau oltung'ani lemelotu amany enkang nipuonu aitau, talama pii enkayioni ai. Neeku sere, toomonoi.